Umu 60 thon nyan ka tuha-tuha teuh. Ha, 63 thon lagée umu Nabi Muhammad. Teuma, meunyoe geutanyoe na teungeut 8 jeuem sama dengan 21 thon teungeut teuh, meunyoe 63 thon. Nyan 21 thon lé leubeh nyan. Ha, nyan ci bayang treuk. Umu tanyoe 24 jeuem taéh 8 jeuem, berarti 20 thon tanyoe teungeut teuh. Na teubayang nyan 20 thon teungeut? Tapi nyoe kan, sineukali nyoe bukon? Umu 24 jeuem. Umu 24 jeuem. Na taéh siuroe 8 jeuem. Kan sepertiga. Ma meunyoe na umu tanyoe sithon, berarti 6 buleuen teungeut. Oh, sithon padum? 4 buleuen. Tanyoe hana tarasa. Sang-sang kan, cukôp le ka taseumayang, tameuratéb, alah, eunteuk ka zikir lom, eunteuk ka nyoe. Padahai meunyoe taéh nyan ka talok ngon éh nyan meuzikir padum minét agai. Ha. Le tateuk nyoe. Umu 60. Berarti meunyoe umu 60 nyan 20 thon tanyoe teungeut nyan. Seupeurlhée. 20 thon teungeut. Man ci bayang 20 thon lé sabe-sabe, nyan hana sapeue-sapeue kan? Hana sapeue-sapeue. Hana sapeue-sapeue, hana nilai sapeue. Man, watée meunoe, watée ka tabeudôh nyan, nyan mulai phon beudôh nyan niet keu ibadat. Phon beudôh peue lé meunyoe ka geuyue bak geutanyoe? Man na soe peubuet peue hana dah. Phon beudôh éh tanyoe hadap kiblat. Na soe peubuet peue hana, situnyok jaroe nyang na peubuet. Ka hana. Ka. Nyang ka tinggai lé saboh. Ha. Phon tanyoe beudôh éh hadap kiblat. Ka. Lheueh hadap kiblat jaroe u ateueh baca doa. Baca doa beudôh éh. Ha. Doa beudôh éh dua tu. Ya Allah, yang Maha Menghidupkan ka lheueh neupeuudeb lôn daripada kematian lôn. Nyan doa. Alhamdulillahi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillahi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Inti jih peue? Ya Allah, nyoe ka lheueh neupeumaté kamoe nyan, teungeut nyan maté seubeuna jih nyan. Dan keupada Droeneuh kamoe keumbali geubangkit keulong keumbali. Ka lheueh tahadap kiblat lé phon, tabeudôh éh phon. Lheueh nyan hana jeuet teulaén, na doa teuma panyang-panyang, meunyoe lam kitab tarekat nyoe na inan saboh nyan doa cukôp panyang-panyang, doa beudôh éh phon. Ha, beudôh, beudôh phon lé meunyoe na watée tahajud, seumayang tahajud. Lheueh nyan seumayang witir saboh rakaat mantong. Saboh rakaat. Ah, meunyoe ka lheueh seumayang witir, lheueh seumayang isya nyan bék lé. Ha, ha. Nyan bék lé witir, hana peue lé kan? Lheueh nyan preh suboh, azan suboh seumayang sunat fajar. Ka. Seumayang sunat fajar, rakaat phon tabaca Alam Nasyrah. Hai lheueh Al-Fatihah, Alam Nasyrah. Ka lheueh peubuet? Ka lheueh, ha? Ka. Ka. Nyan dandang, nyan lheueh azan suboh, lheueh azan suboh, gohlom seumayang suboh, nyan qabliyah suboh. Fadilah jih geupeujiôh peunyakét ambieun. Meunyoe ka na sakét nyan geupeupuléh, meunyoe gohlom sakét, han sakét. Seumayang sigohlom suboh. Rakaat nyang peurtama baca dua boh alam. Kiban dua boh alam? Alam Nasyrah ngon Alam Tara Kai. Ha. Lheueh nyan seumayang suboh dua rakaat. Padahai meunyoe lheueh seumayang fajar nyan cukôp le wirid. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, baca 70 goe, nyan seulamat iman. Sigohlom seumayang suboh, lheueh seumayang fajar, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah, nyan seulamat iman. 90 goe. Adapun 100 goe. Oh, han ék nyan berarti meunyoe ék takheun lheueh suboh jeuet cit. Oh, ka han ék sigohlom suboh, seumayang suboh julée dua rakaat nyan kheun lheueh suboh, jeuet cit. Ha. Jeuet cit. Lheueh nyan ka tamagun-magun, ka tamagun-magun nyan taniet keu ibadat mandum nyan. Ha, lheueh nyan ka tajak u blang. Ha, nyan kiban cara nyoe ban tajak u blang beumeurumpok seumayang duha, pat taseumayang? Taseumayang bak ateueh blang. Hana soe pakat lom, cit pakat lé. Mulai singoh berarti mé lukong di blang, bak ateueh blang. Nah, ka tinggai dia. Kadang ureueng na ujak utang ka, kan kadang ureueng mong neukidroe, nyan mah seumayang puasa nyan. Nyan ka tinggai berarti tanyoe. Nyan ka tinggai sidroe. Ka meulabu. Ya. Berarti ka keuh bèk dua seumayang leuhô. Nyan kon ka dilom watèe kan? Kon ka dilom. Ha, oh nan berarti watèe tanyoe. Lheueh nyan tapiôh leuhô, qabliyah leuhô ka hana lom. Leuhô tok, lheueh leuhô na seumayang sunat. Oh, ma. Meunyoe hana musém blang? Kon hana musém blang pih ka talèe bak taduek. Talèe bak taduek ka leuhô. Makanya, nyang keu Nyan berarti watèe ka hana musém blang, hana sibuk ngon peue laén, nyan duha beuna meudua boh rakaat. Ha, bèk lé meulalè tu beuna meudua boh rakaat. Oh, hana dua boh rakaat. Kiban hana dua boh rakaat, ada cit dua boh rakaat paleng dit. Meuda meuji cit peuet. Teuma na lapan, hana payah lé lapan, bah peuet-peuet lé. Ha, bah peuet rakaat lé. Ma meunyoe ék tabaca surah Waqiah tiga. Hanya lagèe bui dayah lagèe nyan mandum. Hai jih awak dayah, bupo awak dayah, peue awak dayah tom man galak tamong syeuruga, ureueng dayah galak tamong syeuruga cit. Lheueh suboh na sunat, watèe duha juga na, keumudian lheueh asa juga na. Lheueh asa treuk meunyoe hana meurumpok baca lheueh-lheueh, peue kheun, lheueh-lheueh duha, lheueh asa jeuet baca Waqiah cit treuk. Dan lheueh nyan kan, supaya teutempel mandum man siuroe, nyan watèe karab meugreb nyan beuna tameuzikir. Nya. Karab meugreb. Ada hana, hana iték, hana manok kan? Nyan, malèe tu. Nyang tan iték dan manok kan? Keu daleh geujak-jak. Geuduek keudroe, lheueh nyan ka suboh, ka meugreb. Ha, meunyoe tatem lé geutanyoe tatempé mandum, nyoe tatempé, tatempé kan dari beungoh hingga seupôt, tatempé tanyoe. Nyan geupeugah lam kitab, meunyoe tatem tempé, nyan sigohlom meugreb, meuseu siteungoh jeuem sigohlom meugreb ataupun 15 minét sigohlom meugreb, nyan beuka meuduek bak musala. Peue nyang mungken dibaca, baca Quran jeuet, bukon tameuseulaweuet pih jeuet, kemudian ta-istighfar pih jeuet kan. An, lheueh nyan tapreh meugreb. Meunyoe meugreb, boh nyan meunyoe na tajak meulasah, tajak laju. Meunyoe hana tajak meulasah, meuseu na taseumayang rumoh, nyan ka ceurita seumayang rumoh kan. Lheueh nyan seumayang sunat lheueh meugreb lagèe biasa ju, lagèe nyan ju. Nyan preh insya. Seumayang lheueh seumayang meugreb, nyan berarti disunatkan seumayang awabin, tiep-tiep malam. Ha, tiep-tiep malam. Meunyoe ék tapeubuet cit 20 rakaat. Lagèe seumayang tarawih. Sajan lheueh seumayang sunat awabin karena Allah Taala. Meunyoe han ék tapeubuet dak dua pih jeuet. Beda ngon tarawih, meunyoe tarawih han jeuet dua, teutap 20. Meunyoe dua hana kheun tarawih. Meunyoe nyoe berarti jeuet dua, jeuet peuet, jeuet nam, jeuet lapan, jeuet 20 ju. Ha, oh 20 kan? Antara meugreb ngon isya. Ha, nyan sunat. Nyan tiep-tiep malam sunat. Na saboh treuk. Teuma tu payah taeu kitab lom. Dan payah taeu bak buku nyoe na. Oka. Awabin, seumayang awabin. Kon a, awabin. Ha. Lheueh nyan meunyoe malam Hameh, nyoe na sunat seumbahyang lheueh agian cit, lheueh meugreb cit, seumayang berbakti kepada orang. Sajan lôn seumayang untuk berbakti kepada orang tua karena Allah Taala. Nyan soe-soe nyang seumayang dua rakaat nyan, sunat berbakti kepada orang tua, nyan lagèe geutanyoe taat keu ureueng chik dari phon udép ureueng chik sampai meuninggai ureueng chik. Nyan untuk tempé pahala geutanyoe. Dua rakaat tiep-tiep malam Hameh. Nyan ayat inoe dari inoe. Nam tuléh inoe ayat. Sunat hadiah na cit. Seubeuna jih sunat hadiah nyan, nyang kuat keu malam Jumat nyan. Watée phon manyét dikuburkan. Watée phon manyét dikubu nyan, nyan tanyoe sumbayang sunat hadiah lé keupada manyét. Phon manyét lam kubu. Nyan malam Hameh. Nyan nyang peurtama geupeuampon dosa droe teuh lé. Nyang keudua, tanyoe lagée beurbakti keu ureuëng syik dari phon udeb sampoe meuninggai geuh nyan. Nyan pahala. Malam Hameh nyan. Ha, tabeuet kan, meunyoe taneuk lam kitab malam Senin na seumayang droe, malam Selasa na seumayang droe, malam Rabu na, malam Hameh pih na. Nyoe bék lé ata laén, nyoe ata nyoe lé, sampai-sampai tinggai mandum. Malam Hameh khusus, bék malam laén, malam laén ka laén lom treuk. Ha, malam laén ka laén, meunan jih tarekat. Tarekat meunyoe geupeugah malam Hameh, malam Hameh. Meunyoe geupeugah malam Senin, malam Senin, hana meutuka jih. Cit ka meunan, pakon ka meunan? Karena meunan nyang na lam hadis. Ha, malam Hameh berarti malam Hameh cit. Ha. Lheueh Maghrib, lheueh Maghrib sigohlom Isya. Ha, lheueh Maghrib sigohlom Isya, sajan lheueh seumayang sunat berbakti kepada orang tua dua rakaat. Ha. Sunat berbakti kepada ureuëng syik. Ha, sebelum Isya malam Hameh. Hana malam laén, malam laén, laén lom treuk. Ha, maka jih, tanyoe, oh, untuk malam, tiga betul. Meunyoe na Rabu, Rabu, tinggai jih untuk malam. Ha, tinggai jih. Untuk malam praktek ju lé, walaupun nyoe na doa lom untuk tambahan. Untuk taeu bak buku jih, bak buku tarekat jih, bak buku tarekat nyoe hana meutuléh mandum, ha. Tuléh mantong treuk, hana payah na buku tarekat, hana peue, penting na tuléh nyoe. Ya. Nyan nyang ka geuyue malam Hameh, malam Hameh bék meuleset nyang peurtama. Dan sigohlom Isya bék lheueh Isya. Ha. Lagée tanyoe kheun subhanallah 33 goe cit. Alhamdulillah 33 goe, Allahu Akbar 33 goe. Peundapat kuat, peundapat kuat, bék kheun peundapat laén lé. Peundapat kuat hana leubeh hana kureueng nyan. Hana leubeh hana kureueng peundapat kuat lam tarekat. Oh, tapeuleubeh. Ha, ka tapeuleubeh lé geutanyoe. Meunyoe ka tapeuleubeh nyan ka laén lom treuk fadilah jih. Tapeuleubeh jih, tapeuleubeh na pahala, tapi ka laén lom treuk. Ka tapeukureueng han sép. Nyan geupeugah ibarat aneuëk gunci. Aneuëk gunci ngon boh gunci. Jadi, meunyoe bungong gunci nyan han sép sineuk, adapun leubeh sineuk, watée tabuka han ipoh lé.